Iintloko zamaqumrhu aphantsi kweChapter 9 ekhokelwa yikomishoni yamalungelo oluntu abhalele ibhunga elijongene nentsholongwane yeCorona kweli elumkisa ngokunyashwa kwamalungelo alamaqumrhu. Umkhuseli woluntu uAdvocate Busisiwe Mkhwebane uthi iintloko zalamaqumrhu zikwafuna nokuba ilibhunga lihlale nawo phantsi xa kuthathwa izigqibo zemiqathango yokumiswa ngxi kwentshukumo. Woluntu ebephambi kwale komiti yezobulungisa ezokunika ingxelo ngendlela yokuphucula umsebenzi wale ofisi uye waxinwa ngemibuzo engqamelane nezikhalazo ezingena kule ofisi ngeli xesha lokumangxi kweenkonzo ezithile. Umkhwebane uthi zikho iingxaki zokungahanjiswa kwamanzi, ugutyulo lwelindle kwaye nemingeni yendlala. Iyiloo nto befuna urhulumente aziqwalasele ezi ngxaki. We are indicating to them that the constitution is not suspended during this particular process, and we are seeing some of the violations of the constitution, and we would want them to be proactive so that we don't find ourselves in the challenges of violation of people's rights. Umkhuseli woluntu uthi iofisi yakhe idinga into engaphaya kwama50 ezigidi zerandi kulo nyaka mali. Umkhwebane ukhe waxinwa nangemibuzo yokusoloko etsalelwa ezinkundleni zamatyala afunyaniswe ebethakala kula matyala. The public paying for my costs because I have been doing the public work to defend the public, and the amount which has been paid out, and thanking all those who have contributed, though I was not involved in the collation of the money. Kusenjalo Mkhwebane uthi ukwiphulo lokuvala izikhewu zamagosa aphezulu kule ofisi yakhe. Xulelani Philip, SABC News eParlamente.